Kugira imyimenyerezo niyo ya mbere, hari n'abakinnyi mbere ariho bari bagishika. Iyi myimenyerezo ya mbere ibivuze iki mu gihe haba hari, nuvuga nti abakinnyi aribo baba bagishika, bamwe baba barushe? Imyimenyerezo ya mbere mwagize uno munsi mwayikoze gute, itandukanye n'indi nkeke izokorwa mu minsi iza? Kwari ukuraba ko uko bameze. Icyo ni ikintu cya mbere, kuraba ko bashitse atangorane bafise, atashoke cyangwa se atakindi kindi kibazo bafise. Kandi après urugendo rurerure haba bavuye ndege n'ibiki, kugira ngo dukuremo ubwo buruhe, dutegure. En fait, novuga ko ari nka entraînement yo gutegura umubiri no kubwira ko hariho akazi gakomeye kagira kazi gatutangura neza. Kandi ikindi nacyo no kongera guhura, ko bavuye mu maclub, turakeneye ko biyambura umwambaro w'amaclub bavuyemo, bambare noneho idarapo ry'igihugu. Wari undi mwanya wo kongera guhura, kuvugana ibyacu, twe dukina uku, dukeneye iki, no kubaha amakuru y'uwo tugiye guhura nawe, no kubamenyesha akamaro k'ino match, tukagerageza nyine gushiraho ibintu byacu nyine dusanzwe dufise nka équipe, abafise akabanga kacu, ni ukukwiye kwibukanya tuzokora gutya, tuzogira gute, tukaja hamwe tukabivugira hamwe, navyo biba birimo. Donc dutegura umubiri, tugategura no mu mutwe, byose niyo ni entraînement iba ikenewe kandi cyane, kandi cyane. Kandi ndashima Imana ko yagenze neza, nabonye bose bakibuka ibyo twavuganye, ibyo dukora, kandi barafise n'uwo mutima wo gushaka guhindura no gukora ibintu bishimwa, mbese gushimira Imana kubw'ivyo. Yeah.